klart. Hefðu hún kýrið framhjó? What? Nei, hún gerði ekki hún á við. Hún er snúa við. Ég ít á hann að rauða og það virkar. Jú, hann er kynnum þetta. Hann skuli ekki vakna við þetta. Hann er steindauð í hverju. Segðu freysi. Getur lyftið þeirra nú upp bara? Já, við erum að gera það líka, við erum að fara með hann og setja hann einhvers alltaf annars staðar og skilja þetta. Hinn í kirkjunni? Já, nei, fara með hann einhvern innrýnjar því að skilja þetta á hólnum hana. Já, sverðinni? Já, nei, ekki sverðið, hann að hinnist hann hann að... Já, brostið? Já, og skilja þetta þar og þá hefði hann verið bara, what the fuck? Nógulega. Done a job with the police. Það kemur ekki online, það er 7,3 power og þessi og virkar ekki fucking raskat. Það er kannski verið betra að fá Duramax bíl í þetta, það er kannski að það er auðvitað en